пур пулчӗ. Амӑшӗн пехилӗ. Тӗнчемӗр типсе ҫитнӗ йӑлт, шӑвар хӑв пахчуна. Пухсассӑн ҫимӗҫ кӗркунне тупан ӑраскална. Курсан, пӗр чухӑн ҫын утать, килет вӑл аякран. Хӑналасассӑн эс ӑна ӑраскална тупан. Саркайӑк пуласси ҫинчен юрлать уҫса чуна. Сапса парсан ӑна кӗрпе тупан ӑраскална. Ак кукаҫу сан, кукаму, ан ман, эс ҫак йӑхран чей ӗҫтерсен эс вӗсене ӑраскална тупан. Тавтапуҫ. Юрмутов ирсере Жан Насыповӑн сӑввипе паллаштарасшӑн. Сан чӗрене хумхантарать аваллӑх, ҫак ҫӗр ҫинче тахҫан пурӑннисем. Юлманччӗ вӑйман савӑнса кулмалӑх, суратчӗҫ ман чӗре суранӗсем. Эп тӑрӑшаттӑм савӑк пурӑнмашкӑн, кулаттӑм кулассӑм килнӗнех. Ҫапла хӑш чух тивет артистланмашкӑн, вылятпӑр роль хӑш чух ирӗксӗрех. Синвалтан эпир ҫапла пурӑнатпӑр, паян та пурӑнать-ха ҫав йӑла. Макӑрмалла чухне эпир кулатпӑр. Шӳтлетпӗр инкекре ҫакна пулах. Ҫак йӑларан иртеймен пек пулатӑп, пулатӑп эпӗ те шӑла ҫыртса. Йӗрсе тӑшмана савӑнтармастӑп, йӗрсе хурлантармастӑп хам пӑса. Халӗ Вячеслав Вахтеркин илемлӗ юрӑ шӑрантарӗ. Кӗтсе илер тархасшӑн. Хам юра парнелешӗн сӑмахӗсем Валерий Тургай епле каласса. савнине, Пӗрес кӑна пӗлесшӗн мар тӗнче пӗлнине. Ҫунтарса, ҫунтарса ярасчӗ туйӑмӑм сана, Анчах эс нихҫан та, эс нихҫан та пӗлес ҫук ҫунса. Вӗҫтерсе ярасчӗ хурлӑхӑм сана, Анчах эс вӗҫместӗн, эс вӗҫместӗн чуна ту чупса. Чикмеке хумасчӗ ӗмӗтӗм сана, Эс анчах ахальтен чикмекре ялан. Ҫунтарса, ҫунтарса яраҫҫӗ туйӑмӑм сана, Анчах эс нихҫан та, эс нихҫан та пӗлес ҫук ҫунса. Вӗҫтерсе яраҫҫӗ хурлӑхӑм сана, Анчах эс вӗҫместӗн, эс вӗҫместӗн чуна ту чупса. Чикмеке хумасчӗ ӗмӗтӗм сана, Эс анчах ахальтен чикмекре ялан. Халӗнче тепӗр вырӑсра халӑх юрри юрлаттарасшӑн Валерий Владимирович. Вдоль по Питерской ятлӑ. Вдоль по Питерской. Ытти ентешсемпе пӗрле. Юрать. Ентешлӗх терӗн, комсомольскисен. Тархасшӑн. Валерий Николаевич, килӗр-ха. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Пирӗн юратнӑ ентеш Валерий Туркай, хаклӑ аксакалсем, поэтсем, писательсем, шкул ачисем. Чӑнах та пирӗн ентеше ҫав пек хисеплесе унпа пӗрле унӑн уявне пӗрле килме пултарнӑшӑн эпир те питӗ савӑнатпӑр. Ҫамрӑксем пӗлмеҫҫӗ пулӗ, Валерий Туркай ачаранах ҫуралнӑ чӑнах та питӗ юханшыв ҫумӗнчех. Унта шыва кӗрсе пурӑннӑ 5 ҫултанах, наверное, Кӗтне. Кӗтне. Ик ҫултах кӗнӗ. Ик ҫултах кӗнӗ. Кӗтне, Пӑла, ытти юханшывсем, Атӑл, ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа вот сӑрт-ту, ҫеҫенхир, вот вӑрман тӑрӑхӗнче пурӑннӑ ҫынсем пурте вӗсем шалти туйӑмӗ вӗсен ирӗклӗхе юратать. Ҫапла вӗт-ха. Вот ҫавӑнпа та эпир мӗн чул пӗлетпӗр хамӑр юлташа, Валерий Туркай, нумай-нумай енӗсенчен пӗри ун ирӗклӗхе юратасси. Вот ҫавӑнпа та ҫак 10 халӑх, вот Сӑрт-ту тӑрӑхӗнче пурӑнакан 10 халӑх поэчӗсен сӑввисене куҫарни чӑн малтанах, наверное, ҫак енӗпе те питӗ пархатарлӑ. Пирӗн тата хамӑр шалти ирӗклӗхе нумайрах малалла кӑларма пулӑшмалла. Вот мӗскӗнлӗх тени пирте пулмалла мар. Ҫапла вӗт-ха. Пирӗн хӑватлӑ, вӑйлӑ пулмалла. Вот кунта питӗ сӑвӑра та эп куртӑм. Ҫавӑнпа пӗрлех кам сӑвӑ ҫырать, кам юрӑ ҫырать, кам ытти ҫӗрте эпир тыррине тӑватпӑр, ҫӗрулмине ӳстеретпӗр, пахча ҫимӗҫ тоже тума пӗлетпӗр. Пирӗн хамӑрӑн та ҫӗрулмине мухтав паянхи, как Валерия куҫарнӑ 10 тӗрлӗ халӑхӑн эпир пуринпе те туслӑ вӗсемпе пурӑнатпӑр, килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Пирӗн ҫӗрулми вӑрлӑхне вӗсем илес паянхи кун. Вунӑ хутаҫпа паллатӑр. Паратпӑр эпир. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ. Вот пирӗн ентешлӗх питӗ туслӑ, ентешлӗх хастарӗсем. Вот Валерий Николаевич тоже сӑмахне калать. Ҫавӑнпа пӗрлех каласшӑн тата нумайӑшӗ пӗлесшӗн те, пурте пӗлмест пуль. Вот паян мана питӗ килӗшрӗ ҫамрӑк шкул ачисем чӑвашла Ҫеҫпӗл Мишшине аса илтерчӗ чӑн малтанах. Вот чӑнах та питӗ вӑйлӑ ҫакӑн пек ҫамрӑксем пирӗн ӑру ҫитӗнсен эпир малалла пулатпӑр. И ӑна шансах тӑратпӑр та. А Валера тата мӗнле питӗ вӑйлӑ ӗҫ туса пырать, вот эпир те хутшӑнатпӑр пӗрле, унӑн кӗнекисене хамӑр районти шкулти ачасене шкул ачисем вулаччӑр тесе тӗлпулусем, эсир паҫӑр Патӑрьел районӗнче мӗнле тӗлпулу вӑйлӑ иртнӗ тесе, пирӗн кашни шкулта ҫав пек тӗлпулусем пулаҫҫӗ, питӗ вӑйлӑ пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот, Валера, сана малашне те хавал, чун хавалӗ яланах вӗресе тӑтӑр. Ҫапла вӗт? Яланах сан ирӗклӗхе хӑвна кӑна мар тата пулас ӑруна та куҫса пытӑр. Ҫеҫпӗл Мишши пулнӑ малтан, халь паян пур Туркай тата ыттисем, Раиса Сарпи хӗрарӑмсем те тепӗр ҫапла вӗт-ха. Ыттисем те кунта ларакан пирӗн паллӑ ентешсем. Малашне те эпир пулатпӑр, малашне те вӑйлӑ пулатпӑр пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр-пӗрне пулӑшса пырсан. Тархасшӑн, Валерий Николаевич. Юлташ, Валерий Владимирович, пан питӗ пысӑк паллӑ кун сирӗншӗн. Мӗншӗн тесен вот пан ку ҫак сӑвӑсен сборникӗ тухрӗ кун пурчӗ. Кун маларах тухнӑ, паян паллӑ. Пулчӗ, да. Мӗн каласшӑн, эс ку ҫӗршывсене пурне те кайса курнӑ, кашни ҫулах вот пӗр-ик раз, виҫ раз даже ҫак тӗрлӗ кайса. Пулман. Ну, хӑвӑн, хӑвӑн вӑхӑтна война ҫӳремесӗр укҫа-тенкӗ Унта килӗшӗ, сӑмах май каласассӑн, Дагестанда унта килсех тӑраҫ. То есть унта илсе кайса вӑл сывлӑшпа сывласа ҫав тусене курнӑ и ҫав сӑвӑсене пӗтӗм хӑвӑр чун витӗр, чӗре витӗр кӑларса вот ҫак сӑвӑсене эсӗ куҫарнӑ. Ку питӗ кӑткӑслӑ, питӗ пысӑк ӗҫ. Ну, вӑл нумай вӑхӑт кирлӗ ӑна, нумай ҫӗрсем ҫырмасӑр ҫырнӑ, эп пӗлеп, куҫарнисене вот чунтан чӗррен сана саламлатпӑр, мухтанатпӑр санпа, что ҫав пек комсомольский каҫал енчи чӑваш ҫав пек пултаруллӑ ача пулнӑшӑн. Саламлатпӑр. Пирӗн хушӑра наука ӗҫченӗ, Чӑваш халӑх академикӗ Виталий Петрович Станьял. Халӗ Паянхи куҫару поэзи каҫӗнче хушшинче мана питӗ чуна тивмелле шухӑшсем пулчӗҫ. Пӗри вӑл патшалӑх пирӗн ӑс-хакӑл ӗҫлемелле хутшӑнни ҫинчен, тепри чӑваш куҫару шкулӗ вӑйлӑ шайра пулни ҫинчен. Ҫавӑнпа эпӗ нумай каласа тӑмастӑп, ман кӗсьере ҫак залра тахҫан каланӑ сӑмах пур. Эп ҫавна паратӑп Туркая. Пирӗн пулсан таҫта пиҫеттӗн. Ӑна залра Ульдияр Чӗппипе тахши ҫырса илнӗ. Ӑна эс карапкӑсене пиҫетте пӗр растан пулсассӑн халь эпӗ тӳрех пӗрменне калакалатӑп. Пӗрремӗшӗ. Ку кайса лайӑх йӗркеленӗшӗн тав тӑвасшӑн. Всем пӑхрӑм эпӗ. Туслӑх ҫӑлтӑрлӑхӗ. Кунта вӑл чӗлхе те ҫук. Кунта Шекспир та ҫук, Дефо та ҫук, Сервантес та ҫук. Ыттисем те. Пирӗн куҫару шкулӗ чӑннипех пысӑк, Туркай ӑна каларӗ. Карт ҫырӑвӗ чухнех Орхон Енисей палӑкӗсене халӑх умне кӑларнӑ чухнеренпех вӑл пирӗн. Арӑслан Кураков лайӑх каларӗ, ыттисем каларӗҫ. Культура ӗҫӗ, ӑс-хакӑл ӗҫӗ, патшалӑх ӗҫӗ. Халь эпир уйрӑм харкам Туркай тунӑ паттӑрлӑха мухтатпӑр. Вӑл куҫарнӑ, ӑна кӑларма Самартан укҫа тупнӑ. Эсир пӗлетӗр, ун чӑрсӑрлӑхӗ, хастарлӑхӗ пур. Кӑларма пултарнӑ. Ҫавӑн пекех хакларах кунта Хӑмӑш Валерийӗ, тепӗр Валерий. Кошкин. Вӑл та лайӑх куҫарать. Вӑл куҫару шкулне пӗлет, ӑна Дементьевне куҫарнӑ сӑввисем вуласа та. Хӑйӗн сӑввисем те лайӑх. Чӑвашла калам-ха, адекватно куҫарать. Тан шухӑш, тан янӑравлӑх. Николай Максимов та куҫарать, Ӑсануҫӑ те куҫарать, Казановне куҫарнине пӗлмест, вӑл та куҫарать, пирӗн куҫару ӑсталӑхӗ пысӑк. Шухӑш мӗн патне пырать? Уйрӑм ҫын хастарлӑхӗпе кӑна мар, пӗрлештерсе хӑнасене парнелеме лайӑх кӑна антологи туса кӑлармалла. Эпир-ха балкарсене, кӑпартасене йӗрке пӗрлех тӑрӑхах куҫарма пултаратпӑр. Балкар чӗлхи сӑмаха эп вӗсемпе пӑртак туслӑрах. Эп ӑна сӑмахсарпа, словарьпе хамах ӑнланап. Унта ҫуррине патне ӑнланмалли сӑмахсем. Вырӑсларан, еврейлеран чӑвашла куҫарни вӑл пачах урӑх сӑвӑ пулать. Куҫару шкулӗ нумай ӗнтӗ. Шавли вӑл чоххӑм куҫарать, ҫак шуаллипе пӗрле куҫарса курса. Вӑл вулать, ӑнланать, ҫав пек ҫавӑрса хурать. А Хусанкайӑн, айвин, ыттисем ведь вӑл тан пӗлтерӗшлӗ. Вӑл янӑравлӑхӗ те, шухӑшӗ те. А пирӗн чӗлхе, я студентсем ялах калать, пирӗн чӗлхе хӑйсен чӗлхинчен вирлӗрех калама май парать. Нумай чӗлхесен вӑл ӑсталӑх ҫук, чӗлхере ҫук. Г кӑрттанни калаҫаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем ҫак янӑравлӑ акӑлчан чӗлхи пирӗн ритмсем тытса пырайман пирки. Тытса пыраймаҫҫӗ вӗсем пирӗн пек. Ҫук вӗсен чӗлхи ирӗк памасть. А пирӗн темле майлӑ ҫаврӑнма пулать. Ку пӗрремӗшӗ вара ҫакӑнпа усӑ курса пирӗн тӗркеллӗ антологисем кӑлармалла. Ку капитализм пире пулӑшаймасть. Роза Михайловна Лизакован енчӗкӗ пушӑ, пулӑшаймасть, темле пулӑшса та, чунӗпе пирӗн енче пулсан та. Айӑп сире пӑхап. Ентешсене, укҫа хутаҫӗсене пӗрле пулса, пӗрле пулса, шухӑшласа курӑмлӑрах япала тумалла. Ҫакнах лайӑх ларма пулать. Кулиевне уйрӑм мар, Камсатка уйрӑм мар, а пӗрле Кавказ чи лайӑх ун. Тӑрнасене, журавлисене хӑйӗн чӗлхипе, вырӑсла, чӑвашла пурне ун пек параҫҫӗ чи паллисене. Во парне! Президент та парнелеме пултарать ун пек чухне. Ку пӗрремӗшӗ, ку ват ҫын сӳтӗлсе кайнӑ та тек сӗнӳсем парать тесе калатӑр. Даклан шутлӑ, вот ман ҫав пек тӑвас килет. Калапӑр тӑван чӗлхе, пуянлӑх тесен ӑна вӗт кӑтартмалла. Эсир куҫарни, тепри куҫарни вӑл пирӗн халь вут сӳнменнине пӗлтерет-ха вӑл. Унпа усӑ курмалла кӑна вӗт. Ну патшалӑха шансах пулмасть. Тытӑн эп сана хӑвӑн юбилейрах каларӑм. Сирӗн умра та сирӗн пирӗн хыҫнихи ӑру умӗнче пысӑкрах задачӑсем тӑраҫҫӗ. Чӑмӑртамалла. А то народный власть тесе сана коммунист мар калаҫать теҫ пуль. Народный власть тесе коммунистсем вайлӑ мар. Хамӑр хурал йӗркине йӗркелемелле. Пысӑк ӗҫсем тумалла. Что Тяпкин кунта? Унта вӗсем мӗскер унта культура фончӗ турӗҫ, ҫак культура фончӗн мӗн япали пур? Кӗнеке вӑл ҫунса кайман япала. Пӗрре ҫунать, тепри юлать. Кӑна тӑвас килет. Поэзи ӑсталӑхӗ пирки. Педуниверситет хӗрачисем сире вуласа пачӗҫ. Сан кӗнекене эпир ӑна шӗкӗлчерӗмӗр. Лайӑх шӗкӗлчерӗмӗр. Пысӑк ӗҫ, мухтатпӑр. Но эс ан шутла. Ай мана уявра мухтаҫ те, вот хире хирӗҫ ларнӑ чухне тиркемеҫҫӗ тесе. Тиркемелли пур унта. Пур, эс ӑна хӑва йӑпса каларӑм. Сӑмах май, эс ӑна халех якатма пултаратӑн. Якатмалла. Санӑн куҫару ӑслайӗ тивӗҫтерӳллӗ вӑл. Тӗнче шайӗнчи куҫару вӑл. Тан шухӑшпа тан янравлӑх. Эпӗ шалнипе куҫарни, чохӑм куҫарни йышӑнмасӑр, чохӑм куҫариччен тыт та хуҫих. Ку куҫару лайӑх. Эппин, тата якататӑн. Ху сисен, ӑна ӳссе ҫитнӗ сӑвӑҫ хӑех сисет вӑл, ӑҫта такӑннине, ӑҫта пулманнине. Хальлӗхе васкарӑм пулсан, якатса ҫитернӗ. Лайӑх тӗслӗхсене эпӗ вӑл студентсене кӑтартап, эпир сӳтсе те яватпӑр вӗт. Сӳтсе те яватпӑр. Пӗр сӑвӑ тишкернӗ. Сан шутла, никама та кирлӗ мар. Кирлӗ, кирлӗ. Кӗске сӑмах. Тӗнче литературин чи авалхи пӗрремӗш япалине Гильгамеша чӑвашла куҫарнӑ пулсассӑн Витязь Тигрович шкурӗ юхма кӑна мар унта Ҫемен печче те лайӑх куҫар Хусанкаша шайӗпе. Ҫавӑн пек куҫарма пултарнӑ пулсан тӗнче классикине Хусана прямо хушса калатӑп. Куҫару шкулне чӗртес пулать каялла, чӑмӑртас пулать. Профессиллӗ писательсем тӑваймасть, тыта тухӑн Ҫеҫпӗл фончӗ ҫумӗнче. Ҫеҫпӗл куҫарнӑ. Русскаран куҫарнӑ, украинаран куҫарнӑ, Ҫеҫпӗл куҫаруҫӑ. Тыт та фонд ҫумӗнче ту. Кӗвӗҫсе тӑччӑр. А кӑларма укҫа тупатпӑрах. Тупатпӑрах куҫарма укҫа. Вот иккӗмӗш шухӑш ман ҫав вӑл. А куҫару урлӑ тухма пулать килек штата. Айхи ахальтен мар ӗнтӗ хӗвеланӑҫне кайса ҫӳренӗрен вӗсене куҫарса чап илчӗ. Нобель премине илме тӑратрӗҫ. Кунпа хатӗрлетчӗҫ ӑна, пурӑнсан может илетчӗ те пуль. Халь кунта та ӑна Кавказне лайӑх ярса илтӗн, Тухӑҫне ярса илетпӗр. Пурӑнма ларнӑ та эпир. Ӑна ҫапла тумалла. Йӗркеллӗ кӗтсе ан ларӑр. Эп халь ҫамрӑк пулсан, хӑлха питӗрӗнмен пулсан, эп халь тепре ҫавӑнта пырса сирӗнпе пӗрле кӗрлеме пуҫламалла. Анчах та вӑхӑт вӑхӑт пӗрле. Пирӗн ӑру иртсе кайнӑ ӗнтӗ вӑл. Кайман, кайман, кайман. Юрать эсир пур, юрать эсир пур. Тав Турра эсир пур. Хитрех калаймарӑм пуль. Тӑван халӑх, тӑван чӗлхе ҫинчен каланӑ сӑмахсем 25 ҫул каяллах янран вӗсем. Тепӗр хут ӑна ан калӑр. Ҫавна калас вырӑнне давай ӗҫне тӑватпӑр. Ӗҫне нимелле пӗрлешсе тӑватпӑр. Ах, манӑн чавса ҫивӗч хӑйӑрса тухам-ха тени пулман. Асӑрхама тӑрӑшмалла. Николай Николаевич Максимов ҫине пӑхап та, вот паян эп Муромран ҫыру илтӗм. Ҫампаса тӳрех калам-ха. Эпӗ унӑн Шура кӗҫсе ҫулӗ романне ярса патӑм Муром хулинче пулакан Константин Ванга Кудряшевӑн тӑванӗ ҫав хӗрарӑма ярса патӑм. Була унта пӗр легенда пур халап. Илья Муромец чӑваш каччипе вӑмӑшлӑ каччӑпа ҫапӑҫмасть. Ҫапӑҫма тухнӑ та эпӗ ачапа ҫапӑҫса намӑс курмас пек. Ну питӗ лайӑх ӗҫленӗ. Ҫав ҫав пек сахал йышлӑ халӑхпа вырӑс паттӑр ҫапӑҫмасӑр ӑҫтан тухса кӑларнӑ эсӗ? Питӗ илемлӗ. Ҫав килӗшнисенчен паян ҫырса янӑ. Пирӗн литературӑпа интересленеҫҫӗ. Таҫта та. 60 ҫул чӑвашла вуламанччӗ тет. Вуласа килентӗм тет ҫырса. Ҫырнӑ паян кӑна илтӗм. Эппин, тата кӗскереххӗн. Ҫырса хур паянхи кӗнеке уявӗн йышӑнӑвне. Чӑваш куҫару шкулне ялава ҫӳлерешкесе малалла илсе пымалла, а патшалӑхра чӑнласах укҫа тӑпӑлтармалла. Ыйтмасан памаҫҫӗ. Ыйтас Пирӗн тӗлпулу каҫарта вӗҫленсе пырать. Валерий Владимирович Тургай патне тата садӗнче те, литература музейӗнче те, кунта библиотекӑра та нумай пулмасть. Юлия Александровна, юбилей ячӗпе эпир сана саламлатпӑр. Телейлӗ пул. Хисеплӗ юлташсем, хаклӑ Валерий Владимирович, коллегӑсем. Ҫыракансем, ҫырманнисем те, ҫырма тӑрӑшаканнисем те пурте пурте. Паянхи уяв поэзи каҫӗ куҫарусен ҫинчен пуҫарнӑ пысӑк сӑмахӑн пӗлтерӗшӗ пирки халӗ ҫакӑнта тухса каламасӑр хӑварсассӑн тӗрӗс мар пулӗччӗ. Паянхи тӗлпулу, паянхи ҫак пӗчӗк кӑна залра тӗл пулни тӗнче пек янраса карӗ, тинӗс пек шавласа карӗ, океан пек ахланса карӗ. Ӑна паян пирӗнтен кашниех туйрӗ. Туйрӗ-и? Туйрӗ. Мӗн сӑмахӗ пуҫланчӗ, хатӗрленнӗ мӗне ҫак уява ирттерме, мӗн илемлӗ пуҫланса карӗ, вӗҫне ҫитиччен пӗрре сывласа илнӗ те ҫавна сывласа, сывласа кӑларатпӑр пек, ҫавӑн пек иртрӗ паянхи уяв. Чӗресенче вӑл ӗненӳ ҫуратрӗ, пӗтӗмлетӳллӗ хаваслӑ кӑмӑл ҫуратрӗ. Чӗресенче паянхи тӗлпулу хӗм ҫуратрӗ. Ҫав хӗм хӗмленсе пырса тата ҫӗнӗ пысӑк ӗҫсем патне пире илсе тухтӑр. Тавтапуҫ сире. Раиса Сарпи! Ҫумӑр кӑна мар, пӑр ҫусан та, вут ҫусан та ҫакӑнта ларакан чӑн-чӑн литература поэзиллӗ чунлӑ ҫынсем Валерий Туркай, Туркай ирттерекен уявсене яланах килме хатӗр. Ҫапла вӗт-и? Ман хамӑрра паян инҫетрен килнӗ хӑнасем пурччӗ. Вӗсене килте лартса хӑварса ҫакӑнта персе ҫитрӗ. Тӗлӗнсе каймалла хӑватлӑ ӗҫ тунӑ Валерий Туркай. Иртнӗ кӗнеки Габдулла Тукайӑн тӗлӗнсе каймалла куҫарӑвӗ чи малтан малалла лекнӗччӗ. Эп ӑна вуласа тухса, хавхаланса Туркая куҫарнӑ, Тукая куҫарнӑ Туркай тесе сӑвӑ ярӑмӗ те ҫырнӑччӗ, хӑйне парнелерӗм. Ҫак кӗнекене алла тытса кураймарӑм халӗ. Паян ирчченех вулатӑп пуль тесе хӗмленсе тӑратӑп. Лайӑх куҫарни пирки пӗртте иккӗленмест. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта вуланӑ ачасен кӑмӑлӗ, студентсем шӑрантарни чун патне ҫитрӗ. Хӑлхапа илтрӗм, куҫпа вуласа хаклас кӑмӑлӑм пур. Чӑн-чӑн Кавказ сӑвӑҫисене чӑн-чӑн чӑваш сӑвӑҫи Туркай куҫарни вӑл тӗп-тӗрӗс тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ вӗри чунлӑ, хӑватлӑ чунлӑ. Кавказ ҫыннисене эпӗ пит лайӑх пӗлетӗп. Вӗсемпе нумай тӗл пулнӑ, куҫарнӑ. Кунта Порфирий Афанасьев питӗ чаплӑ юмах каласа пачӗ. Турӑ тӗнчери халӑхсене чӗлхе сапаласа ҫӳрени пирки. Эпӗ ҫак юмахӑн тепӗр вариантне илтнӗ. Ҫав юмахӑн тепӗр варианчӗ мана ытларах килӗшет. Унта Турӑ хӑранипе мар ывӑтса янӑ чӗлхесен миххине, вӑл Кавказӑн тӗлӗнмелле чаплӑ илемне ытараймасӑр тусен, сӑртсен хастарлӑхне, шӑкӑртатса юхакан шывсен хӗрлевне лайӑхрах илтес тесе, лайӑхрах курас тесе тӳперен аяларах аннӑ чухне асӑрхаман та Арарат тӑвӗн хысакӗнчен хӑй миххине перӗнтернӗ те миххи ҫурӑлса кайнӑ. Ҫавӑнпа вӑл миххине сапласа малалла вӗҫсе кайиччен питӗ-питӗ нумай чӗлхесем Кавказра тӑрса юлнӑ тесе калать ҫав юмах. Ҫав нумай-нумай чӗлхесенчен чылайӑшне Туркай сӑввисене куҫарнӑ, ҫавӑн пекех кунта залра ларакан нумай поэтсен сӑввисене те куҫарнӑ, аслӑрах пиччесен, аппасем пирки каламӑп та, вӗсене лайӑх пӗлетӗп. Ман аллӑмра акӑ кӗнеке. Кӗнеки ҫитрӗ халӗ, куҫаруҫисем килсе ҫитсен ҫак уявра ҫакӑн пекех уяв ирттерӗпӗр, Азербайджанра уйрӑм кӗнеке кӑларнӑ. Хамӑр патӑрта пичетленеймесен те пирӗн сӑвӑсем ют ҫӗршывсенче уйрӑм кӗнеке пулса тухма та пултараҫҫӗ. Эппин, начар ҫырмастпӑр, тӗнче халӑхӗ пӗлет пире. Чӑваш халӑхӗ те поэзие юратма пӑрахас ҫук, Туркай пек хӑватлӑ пирӗн сӑвӑҫсем пур чухне унта-кунта кайса чӑваш халӑхӗн кӑмӑлне ҫӗклесе хӑварнӑ чухне Валера, питӗ пысӑк тав сана. Сан уявусене тата та килмелле пултӑр. Сана телей сунса ҫӗнӗ хамӑн видеодиска парнелесшӗн, курма юрсен пуххи, аудио кӗнекес кӑларнӑччӗ. Эп кашни кун ирхине ҫывӑрса тӑнӑ туман Туркай сассине итлесе хавхаланӑп. Ун сӑввисене итлеп те вара таҫта ура тупанӗнчен ҫапла вӑй хӑпарать. Чӗрене тулать, тулать, тулать те ручка тытса хам та ҫырма тытӑнатӑп. Юлашки вӑхӑтра питӗ нумай ҫыртӑм. Кӑларасшӑн, пичетлесшӗн. Ку кӗнекене сана парнелеместӗп, хамра та пӗр кӗнеке кӑна. Ак ҫакна парнеле. Пултине питӗ лайӑх туять. Ҫак кӗнеке тухни те вӑл мӗнле калама, питӗ символла пӗлтерӗшлӗ. Символӗ мӗнле? Мускавра 22-мӗш октябрӗнче пулчӗ Болотная площадьре митинг. Ун мӗнле лозунгпа ирттерӗ? Хватит кормить Кавказ. А Валерий Владимирович пачах урӑхла мӗнпе калать вӑл Кавказ ориентаци. Я каласшӑн, Валерий Владимирович ориентаци питӗ тӗрӗс вӑл парата пулсан ҫавӑнта парать. Мӗншӗн? Пирӗн пытарма кирлӗ мар, чӑвашра ҫавӑн пек шухӑш ҫирӗпленнӗ вӑл. Мӗнле? Суйлав вӑхӑтӗнче ӑҫта тӗрӗс туйлӑр, пире укҫа параҫҫӗ. Дотаци илекен республика. Анчах Кавказ пач урӑх тӗслӗх кӑтартать-ҫке. Мӗнле тӗслӗх вӑл? Интернета пӑхма пултаратӑр. Грозный хулине мӗнле чаплӑ туса лартнӑ. Николай Карлович Фанидзе калать, Европӑра та, Америкӑра та ун пек хула ҫук. Кавказ тӳрленчӗ. Эпир калапӑр, тӑватӑран тӑрӑ. Ҫулӑр пӗр лайӑх вырӑна пуҫлӑхсене. Укҫа та параҫҫӗ сире. Ҫук, тӗрӗс мар вӑл. Пире ним те памаҫҫӗ куратпӑр, инвестици те памаҫҫӗ, ним те памаҫҫӗ. Никам та тӗнчере упалянса ҫӳрекене хисеплемест ӑна, ним те памасть. Ӑна йӗрӗнеҫҫӗ, кутӑнлапаҫҫӗ кӑна. Кавказ вӑл. Ҫавӑнпа тӗнче правительстви те ӑна пӗтересшӗн вӑл халӑхсене. Мӗншӗн тесен ирӗклӗ халӑх кирлӗ мар. Анчах та чурасем те кирлӗ мар. Чура вӑл ӳчӗ пулать, ун чунӗ пулмасть. Ҫавӑнпа тепӗр хут калатӑп, вот Валерий Владимирович ориентаци, Кавказ ориентаци, вот питӗ тӗп ориентаци, пирӗн чӑвашсен ҫавна ӑнланса илес пулать. Тӑватуран чӗлхесӗр янавар пулса мар, ҫырмаран тухса ту ҫине хӑпармалла. Эпӗ ҫак япаласем пирки хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ ҫӗрне Валерий Владимирович ӑна ҫухатнӑ пуль, курман та пуль. Ман статьясен ячӗсем те пӑхӑр-ха. Тӑхӑрвун ҫулта тухнӑ. Тухатнӑ ҫавраран тухас тесен чӑвашӑн ту ҫине хӑпармалла. Ту ҫине хӑпармалла. Тепӗр статьи те кунта пулнӑ. Юркин пирки вӑл хӑйне те чӑваш халӑхне те ҫӳл ту ҫинче курнӑ тет. Ҫакна парнелешнӗ, куна информаци пулӑшӑвӗ пултӑр хӑйне ҫинче. Тата ҫак мӗн Ҫеҫпӗл пирки вӑл Ҫеҫпӗл чиперӗн унта вӑранни пирки. Эпир ҫывӑратпӑр, мӗн калмалла, выльӑха айӑплама кирлӗ мар. Эпир механизм пек. Выльӑх вӑл ҫывӑрать, ҫывӑрать, анчах та пурӑнать вӑл хӑйӗн мӗнӗпе. Ӑна ҫутҫанталӑк панӑ мӗне йӗркине вӑл 100% пурнӑҫлать выльӑх. Янавар тата выльӑх тата айӑпламалла мар. Эпир халӗхе мӗнле калама темле механизмсем такамсем пӗлместӗп, чӑваш халӑхӗ шутлатӑп интеллигенци. Валерий Владимирович пыра враташӑн, эп ӑна саламлап. Алиса Игнатьева, хулари чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗн пуҫлӑхӗ. Ну, Валерий Владимирович патне эпӗ пӗтӗм чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен ячӗпе тав сӑмахӗ ҫитермесӗр чӑтса лараймарӑм. Валерий Владимирович, питӗ пысӑк тав сире. Пирӗншӗн, чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсемшӗн кӑна мар, ачасемшӗн те ҫак кӗнеке чӑннипех те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн ун пек калатӑр? Мӗншӗн тесен эпир шкулсенче тӗрлӗ халӑх ачисене чӑвашла вӗрентетпӗр, кунта аса илчӗҫ, лайӑх вӗрентетпӗр. Вара вӗрентнӗ чухне те, чӗлхене вӗрентнӗ чухне эпир тӗрлӗ халӑх культури. хӑйсен аллипе ҫак кӗнекене тытса, хӑйсен куҫӗпе пӑхса тӗрлӗ халӑх поэчӗсен сӑввисене чӑвашла шӑрантарма пултараҫҫӗ. Тӗслӗхсем ҫителӗклӗ пулчӗҫ паян. Валерий Владимирович, питӗ пысӑк тав сире. Халӗ эсир хӑвӑрӑн пурӑнас ӗмӗрӗн ҫуррине анчах ҫитнӗ. Малашне те сире ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума вот ҫӗрпе пӗлӗт вӑй-хал парса пытӑрччӗ. Чӗлхисене, чӑваш чӗлхине куҫарнӑранпа питӗ савӑнса, хумхаланса Валерий Хӑмӑш е Мускаваран. Эп Дагестанда 3 ҫул ӗҫлерӗм Сенетре ӗҫленӗ хыҫҫӑн. Мана панӑ этот строитель Дагестана питӗ лайӑх. Виҫӗ ҫул унта ӗҫлерӗм. Чи малтан чӑвашсем тухса кайнӑ Дагестана ҫӗр чӗтресессӗн. Чувашия ятлӑ строительство отрячӗ пулнӑ. Май уйӑхӗнче землетрясени пулнӑ пире август уйӑхӗнче ҫамрӑксене илсе кайрӗҫ. Вара унта Антип Николаев пирӗн малтан пычӗ, вӑл пирӗн ҫинчен кӗнеке кӑларчӗ Здравствуй, Дагестан. В общем, сире питӗ тав, ҫав пек пысӑк ӗҫ тунӑшӑн питӗ тав. И мана ҫакӑнта Валерӑна ӗҫе вечера чӗннӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Питӗ пысӑк тав. Журналистсем ӑҫта эсир интервью тӑвас пулать, статья тӑвас пулать, вӑл тӗлӗнмелли истори ҫав Дагестанда халь те астӑваҫҫӗ, Петр Васильевич Ивантаев прекрасно. Алӑ ҫупатпӑр, Ивантаев Петр Васильевич. Кавказ халӑх поэчӗсен ҫак сӑввисен пуххине кӑларнипе кам паян ытларах выляса илчӗ, паян Калапитьева е Кавказ халӑхӗ, Кавказра пурӑнакан халӑхсем, е эпир выляса илтӗмӗр. Вӗсем хӑйсен литературине, хӑйсен искусствине Россия Федерацийӗнче чи йышлӑ халӑхсенчен пӗри патне ҫитерчӗҫ, а эпир Кавказра пурӑнакан халӑхӑн литератури паллашрӑмӑр. Паллах, автор пек, автор шухӑшне переводчикӑн, куҫараканӑн тӗплӗн ҫитерме, паллах, ҫӑмӑл мар тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен автор вӑл ҫырать хӑйӗнтен, хӑйӗн чунран, чӗререн тухакан туйӑмпа, шухӑшпа ҫырать. А куҫаракан ҫын, уйрӑмах вот вырӑс чӗлхи урлӑ куҫаракан ҫын, он калас сӑмахне, паллах, ҫитерме йывӑртарах. Но апла пулин те, вот эп халь Валерий Тургай куҫарнӑ нумай сӑвӑсене вырӑсла та вуласа пӑхса, чӑвашла та вуласа пӑхса. И вот нумай сӑвӑсем, калас пулать, пур сӑвӑсем те чӑваш чӗлхипе, вырӑс чӗлхипе янӑранинчен лайӑхрах янӑраҫҫӗ. Вырӑс чӗлхи питӗ пуян чӗлхе, но чӑваш чӗлхи калас пулать, тата пуянрах пек туйӑнать. Валерий вуласа пачӗ вырӑсла, чӑвашла Гаврил Державин сӑввине. Эп вот Гаврил Державин, конечно, питӗ, великий, величайший поэт. Унран Пушкин вӗреннӗ. Унран Пушкин вӗреннӗ. Я сказал, что он старик Державин нас заметил и так далее. Вот эп вырӑсла текста тӑнласа лартӑм, вот нимпе те вот пырса ҫитмест пуҫ патне, чун патне те. Вот Валерий куҫарнӑ, вот пӗлместӗр, экспромт куҫарнӑ Валерий, мӗнле куҫарнӑ сана. Прямо каждый сӑмахӗ пырса перет чӗрене те, чуна та пуҫа пырса перет. Вот, мӗнле калаҫҫӗ, куҫаракансен шкулӗ и искусство, мастерство переводчика. Вот чӑн та, мӗнле калаҫҫӗ вот, эп астӑватӑп пӗррехинче ремонт тума тытӑнтӑм та паркет сарса пачӗҫ те пит брак турӗҫ. Каран чӑн-чӑн лайӑх ҫынсене, айккусем калаҫҫӗ. Сан паркету япӑх пулчӗ, ҫапах пулмарӗ теҫҫӗ. Каран мастера ҫын те мастер калать. Плохого паркета, плохого кирпича нет, есть плохой мастер тет. Ҫавӑнпа та вот лайӑх мастер аллинче вот сӑмах купи, сӑмах пуххи Ӑна мана пар та, Тургая пар та, Сарпие пар та ларакан пирӗн аксакал боецсем бар. Манра нимте пулмасть, а вӗсем ҫак сӑмах пуххинчен туса кӑлараҫҫӗ шедевр. Вот ҫавӑнпа та, Валерий, паян ҫакӑн пек уяв туса панӑшӑн кӑҫал пӗрремӗш пор уяв тӑватӑн. Ҫак уявсем санӑн та, ытти пирӗн поэтсен те, писательсен те ытларах пулчӗ. Куҫару енӗпе те и Серый Хусанӑн творчество енӗпе те. Тавтапуҫ сире, тӑвансем. Ӑнӑҫу сире пурне Я вот хотел задать вопрос. Вот я раньше в школе не учился. Ну, учился, но чувашскому языку у нас не учили. И так я разговаривал по-чувашски. понимаю. А читать вот не умею и писать не умею. Где бы можно было научиться? Такой вопрос для меня. Я сам для себя учусь. Потихонечку учусь. Я могу вам ответить на этот вопрос, Валерий Владимирович. При Национальной библиотеке детской республиканской открыты курсы, индивидуально занимаются желающими изучать чувашский язык. Библиотека находится в районе магазина Шубашкар. Я не знал. Ну, театрда лартман пьеса пур. Ан хӑр, Юман, ан хуҫӑл ятлӑ вӑл. Юрий Семенович Буланов япала вӑл политика театрӗ валли ҫырнӑ пьеса вӑл. Вот шӑпах унта ман сирӗн пек сӑнар пур. Вот хулара ӳснӗ вӑл, чӑвашла вӗренсе ӳсеймен, анчах та унӑн чӗри чӑваш чӗри, чунӗ чӑваш чунӗ унӑн. Эпӗ халь пурнӑҫра ҫак сӑнара куртӑм, мана тӗлӗнтерчӗ. Эпна пьесӑра эпне ӳкерсе кӑтартнӑ ҫак сӑнара, эпна паян халь пурнӑҫра куратӑп. Тупатпӑр ӑҫта вӗренмеллине, ман вара пур, унта вара вӗренетпӗр пӗрле. Халӗ Валерий Владимирович Тургай сӑмах илет. Тархасшӑн. Алӑ ҫупӑр, алӑ ҫупӑр. Чӑнах та питӗ пысӑк тав. Темле вӑл пулса пырать. Нихҫан та шутламанччӗ Габдулла Тукай кӗнекине куҫаратӑп тесе, сӑввисене куҫарап тесе. Нихҫан та шутламанччӗ. Нихҫан та шутламан Кавказ поэчӗсене куҫарап тесе. Малтан Дагестана чӗнсе илчӗҫ хӑнана, писательсен союзӗн юбилейне. Кайса килтӗм. Килӗшрӗ, пире килӗшрӗ Кавказ тӑрӑхӗ. Ун чухне, кайнӑ чухне декабрь уйӑхӗччӗ пулмалла. Каспин хумӗсем сивӗ, кӗрлесе тӑраҫҫӗ. Хӑна ҫуртӗнче шӑнса вилеттӗм чунах, чутах чӳречесем килӗшсенелле пулнипе, хуть те мӗнпе хупласан та унта пурпӗрех сивӗ кӗрет. Ҫав вӑхӑтрах туртӑнаҫҫӗ пирӗн пата Кавказ ҫыннисем. Темшӗн уйрӑмах чӑваша хисеплеҫҫӗ. Уйрӑмах балкарсем. Балкарсем, мӗнле вӑл Кабардино Балкари? Эпир пӗлетпӗр, эпир тӑванла халӑх теҫҫӗ балкарсем. Тӗпчеҫҫӗ, тӗпчеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пулса пычӗ. Эп тав тӑватӑп паян эсир ҫакӑнта килнӗшӗн, ӳкӗнместӗр пуль терӗм ҫакӑнта килнӗшӗн. Ҫапла-и? Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек аталанатпӑр эпир. Тӗл пулса, пӗр-пӗрне итлесе. Тав тӑватӑп эпӗ культура министерствине, Михаил Николаевич, сана уйрӑммӑн тав тӑватӑп. Кунне эсӗ палӑртрӑн. Мана вӑл темех те марччӗ тӗрӗссипе илсессӗн халӑхсен пӗрлӗхӗ кунӗпе ҫыхӑнтарасси паянхи кӗнеке уявне. Ахӑртнех вӑл та кирлӗ. Михаил Николаевич, тавах сана пуриншӗн те. Тавах библиотекӑна, Галина Павловнӑна, тав ку библиотекӑра вот ӗҫлекен ҫынсем вӗсем чӑннипех те ылтӑн ҫынсем вӗсем, вӗсене пирӗн хакламалла. Вӗсем пек чӑваш литературине юратакансем, хаклакансем ман шутпа Шупашкарта сахал. Тавах Юрий Сементере, Порфирий Васильевича, вот мӗнле лараҫҫӗ вӗсем. Айтӑр-ха алӑ ҫупса саламлар. Чӑваш халӑх поэзийӗсем иртсе лараҫҫӗ вӗсем. Ну, сӑмаха эпӗ вӗҫлесшӗн, ҫапах та сӑвӑпа. Каларӑм паян Кайсын Кулиев ҫуралнӑ кун. Кайсын Кулиев чӑваш халӑхне питӗ юратнӑ, питӗ хисепленӗ. Госпитальте кунта сипленнӗ. Эпир унта асӑну хӑми пурпӗрех ҫаптаратпӑр. Вӑл халь унта леш перекресток текен универсам туса хучӗҫ. Вырӑнӗ пур унта асӑну хӑми ҫакмалӑх. Чӑваш хӗрне юратса пӑрахнӑ вӑл кунта гостиницӑра выртнӑ чухне унӑн сӑввисенче те пур. Девушки севера ятлӑ пӗр сӑввинче пур унта. Кайсын Кулиевӑн тӗнчипе паллӑ сӑвви Эпна чи малтан Порфирий Афанасьевран илтнӗччӗ. Порфирий Васильевич кӑштах сыпсан вара тӳрех черный конь умирает на белом снегу тетчӗ. Ҫавра Вара вот, ну-ка пуласа пар-ха. Ну, кӑштах та пулса. Смерть поблажек не знает, всех сгибает в дугу. Черный конь умирает на белом снегу. Мӗнле контраст, мӗнле вилӗмпе пурнӑҫ кӗрешӳ. Шеллемест пире вилӗм, юр ҫине хураут, персе анчӗ ир кӳлӗм, чӗринче сӳнчӗ вут. Юланутҫӑсем уншӑн пулнӑ ҫывӑх туссем, вӑл пӗлмен парӑнмашкӑн ӑмӑртма тивнӗҫем. Сахал мар вӑл ҫӗнтернӗ шыв-шурпа тусене, сахал мар пулас кинӗн туйнӑ вӑл ӑшшине. Вӗҫнӗ вӑл ҫулсем ҫийӗн, аннӑ вӑл ту ҫинчен, хӑлхисем унӑн ҫивӗч, урисем ун ҫинче. Хура утӑн куҫҫулӗ. Тулнӑ сив тунсӑхпа, сывлама йывӑр пулӗ, ют енри сывлӑшпа. Ӗҫлесе нихӑҫан та вӑл хӑйне шеллемен, малаллах вӑл васканӑ, юнтармашкӑн пӗлмен. Юр ҫӑвать чарӑнмасӑр. Пуҫне уснӑ чечек ут выртать хускалмасӑр. Ҫын курман илем пек шеллемест пире вилӗм. Вӑл пуриншӗн те пур. Хура ӑйӑр та вилӗ, Юля шап-шурӑ юр. Сывӑ пултӑр поэзи, сывӑ пултӑр чӑваш халӑхӗ, сывӑ пултӑр халӑхсен туслӑхӗ. Шухат Тирнухаль вӗҫленмест халь ҫырнума тухать тӗнчери пӗртен-пӗр эревет ансамбль. Кайран пурте чей, кофе ӗҫме ҫавӑнта пуҫтарӑнатпӑр. Никам та саланмасть. Кӗтсе илӗр, Эревет ансамбль ертсе пыраканӗ Сергей Федоров! А это барыня, откуда этот юмор и задор? Русской звонкой пляски чудо греет душу с давних пор. Неразделима музыка и дети, как облако, как синий небосвод, как солнце луч, рожденный на рассвете, волнует нас дыханием дивных нот. Звучат мелодии родного края, волнуя сердцем, душу веселя, все оттенки, звуки серебирая, их слушает чувашская земля. Чунтан чӗререн пурсӑра та алла сана ертсе пынӑшӑн ҫакӑн пек лайӑх ертсе пынӑшӑн. Пӗр сӑмахпа калани патӑрӑшӑн Валерий Туркайӑн ҫӗнӗ пуҫару кӗнекен уявне Валерий Туркайӑн хӑй ҫырнӑ сӑвӑсемпе вӗҫлес килет. Пур ҫӗре те пурнӑҫ, пур ҫӗре те чун, ирттӗр ӗмӗр, ирттӗр, Юля, ҫутӑ кун. Мӗн чухлӗ нумайрах ҫутӑ ӗҫсем пулатчӗ, ҫавӑн чухлӗ пирӗн кун-ҫулсем.